ile ka tshoswa ke taba eo empa ka boela ka kgutla ka re mohlomong ke nna ya ntseng a etsa phoso. Re tsamaile nako e telele ho bile ho le lefifi hoo ke bileng ka utlwa ke belaela hore na ebe ho etsahala eng. Ka boela ka ikwahlaya hape hore na ke dumelletseng ho tsamaya le motho enwa. Ha re fihla sebakeng se seng, o ile a tswa ka koloing a re yo sheba hore na re tla robala o kae ka ha bomme wa hae e ka re tla dia ho fihla. A tswa. Motho a ka ipotsa hore na ke ne ke sa letsetse metswalle kapa mang le mang ke eng, empa hopola hore ke qala ho tshwara mohala wa thekeng, mme sena se bolela hore ha ke so tsebe ho e sebedisa ho hang. Ka kgutla ka ba le mohopolo wa ho tswa ka koloing ke balehe. Ao, ke bosiu. Le koloi ke lekile ho e bula empa o siile a enotletse. A fihla ka mora hora, a kena ka koloing. Koloi ya leba moo a itseng re yo robala teng. Jwale ke se ke bona hore mona ke ikentse ka hara qefi. Koloi ya tsamaya ho ya fihla moo. Ra theoha, ra kena ka tlung e neng e le majabajaba. Fatshe mona ho benya, ka hare e le tshweu ba lehlwa dithabeng. Pelo ya ka ya kokobela. Ra leba phapusing eo a ileng a mpolella hore ke yona eo re tla isa masapo ho beng ka ho yona. Ka ha monna enwa o ne a bonahala a ena le tjhelete haholo, ke ile ka bona ha bophelo ba ka bo fetoha. Ka bona ke tswa ka hara bofuma bo neng bo nkapere. Ha ke aka ka qeaqea le nakong eo a neng a batla ho bapala papadi ya kalaneng le nna. Se ileng sa ntshosa ke hore o ile a mpolella hore ke se hlole ke arolelana dikobo le monna ofe kapa ofe ka mora hore ke robale le yena hobane nka ba le bothata bo boholo. Ha re qeta ho bapala, ra kgaleha le ha ho bile thata. Hoseng ha ke tsoha, ke hlokomela hore motho a ka ha sa le yo betheng moo a neng a robetse teng. Le ka phapusing o ne a le siyo. Ka hopola hore ke sebedise mohala wa thekeng o a ileng a mpha ona. Empa ke ne ke sa nka dinomoro tsa hae. Mohala wa thekeng ke ne ke sa tsebe ho sebedisa. Letswalo le ile la ntabola empa ka boela ka re mohlomong o ile mabakeng.